Durante eleisaun primeira volta, Polísia Nasionál Timor-Leste dala ruma tarde to'o iha fatin votasaun, hodi asegura situasaun tanba hasoru dezafiu hanesan kondisaun estrada aat. Komandu Polísia RAEOA, Superintendente Polísia Mateus Mendes informa ida-ne'e iha nia knaar fatin Santa Rosa, Oekusi Vila, ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira semana ne'e. Ho kondisaun ne'e, PNTL hetan apoiu husi Unidade Patrulha Fronteira, UPF, no ema na'in 35, hodi kobre sentru votasaun 60 no urna ba votus 88. Iha dia 19 liubá, ami asegura eleisaun primeira ronda nian, mezmu ho situasaun udan, mezmu ita-nia alkanse ba iha áreas remotas sira difisil, tanba kondisaun de estrada. I iha sentru votasaun balu, ita-nia ekipa to'o iha ne'ebá besik 11 horas kalan. Tanba kondisaun dalan la permite. Entaun to'o iha pontu ida sira tenke leba de'it sasán sensitivu sira, hodi bá to'o iha fatin sentru votasaun. Ne'ebé situasaun sira-ne'e hotu, PNTL hetan apoiu husi UPF, Unidade Patrullamentu Fronteira nian, ho totál ema 35 pessoas, apoiu kontinjente jerál, hodi kobre ba iha 60 sentru votasaun, ho 88 eleisaun de votus. Situasaun la'o hakmatek mai to'o ohin. I tama fali ba iha. Entretantu, iha segunda volta, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, BOP, F-FDTL, prontu asegura tan no Komandu PNTL garantia situasaun sei la'o hakmatek hanesan eleisaun primeira volta. I atu bá tan iha segunda volta ba iha eleisaun, komandu mós iha hela koordenasaun no forsa destakadu sira iha Oekusi nian, hanesan FDTL, UPF, BOP ho Marítimu, ne'e sai ekipa de servisu ne'ebé maka durante ne'e apoia ami iha seguransa ba iha eleisaun, no mós kampaña. I ami sei prontu nafatin atu asegura eleisaun segunda ronda ne'e ho situasaun hakmatek nafatin hanesan segunda ronda, primeira ronda liubá. Signifika ita garante hela ba. PNTL RAEOA mós hetan ona karta pedidu husi Igreja atu asegura selebrasaun Semana Santa Páskua tinan ne'e. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.